nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni July shata 9 ya, laban bat 3 ya shani re, Jinghpaw shata 5 ta 9 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, htunghking ajet amyu sat lamang hte buga shiga, hpang jahtum yu ngwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 10, daw kaji 1 kaw na 7 hta na rai nga ai. Shaloi shi a sape 12 hte hpe shaga la nna, n san n seng ai nat ni hpe shaden kau lu na hte, machyi makaw ana ahkya amyu myu hpe shamai shatsai ya lu na ahkang, shi shanhte hpe jaw ya wu ai. Dai kasa 12 hte a mying ni gaw, yawng a shawng e Simun ngu ai Petru hte shi a kanau Andrea, Zebedi a kasha Yaku hte shi a kanau Yawhan, Hpilip hte Bartholomew, Htawma hte kang hta ai wa Ma hte, Ahpa-u a kasha Yaku hte Htade-u, Kanan kahtawng masha Simun hte shi hpe ap kau ai wa Yuda Iskariot ni rai ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe shaga la nna, chyeju atsam law law hte ahkang aya jaw da nu ai hpe, anhte kabu gara shiga hta na la lu nga ga ai re. Kasa ni lu ai ahkang aya hte chyeju kumhpa ni atsam marai ni gaw, kabu gara shiga hte Karai Kasang a mungdan lam hkaw tsun na matu ahkang aya, machyi makaw hkrum ai ni hpe shamai shatsai ya na matu atsam, nat Satan hpe shaden kau ya na chyeju atsam, myit malai lu ai ni hpe shut hpyit mara kaw nna raw dat hkyem sa ya na atsam, hpaji byeng ya hte hpring nna Karai Kasang a nyan marai hte hkaw tsun lu na chyeju atsam, lamik kumla madun lu na atsam, nawku hpung hpe gawde da lu na ahkang aya, joi hpra ai Wenyi a chyeju kumhpa hkam la let, Karai Kasang a mungdan lam hpe hkaw tsun lu na atsam marai, ndai zawn re ai ahkaw ahkang hte atsam marai ni hpe ap ya nu ai re. Kasa ni gaw ndai ahkaw ahkang hte atsam marai ni hte Karai Kasang a kabu gara shiga hte mungdan lam hpe hkaw tsun gat hkai nna, dai ni na aten du hkra, Hkristan ni law htam wa ai hpe anhte mu lu saga ai re. Anhte Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni mung, kasa ni lu tawn da ai ahkang aya hte chyeju atsam ni hpe hkam la lu nga ga ai re. Dai re ai majaw, Karai Kasang hpe kamsham kamhpa ai myit kaba hte ndai chyeju atsam ni hkam la let, sasana magam lam ni hta mung shakut shaja shang lawm nga ga, ngu nna yawng hpe n-gun jaw mayu ga ai. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga law. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, htunghking ajet amyu sat lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, ndai bat na htunghking ajet, amyu shatsat lamang hta, dusat hte seng ai lam ni hpe gam karen ya mayu nngai law. Tsawra ai nu wa ni, nta kaw rem ai, dusat yamnga ni hpe gaw, shangun mung shangun nna, ra ang yang, byen mung byen sha ai hta sha n-ga, moi na nat jaw ten gaw, nta nga dusat, uwa yamnga ni hpe, nat hpe hkungga sak jaw ai lam ni galaw ma ai. Ndai htung ngai gaw, nat jaw htung hta, sai hte galai ra ai lamang ni rai nga ai. Dusat ni ngu ai shaloi, nam na dusat ni gaw, nat ni madu da sai, dusat ni re ngu hku, moi ten kaw na chye na nga ma ai. Dai majaw mung, dai dusat ni hpe gaw, nsa rawng ai, nsa ja ai ngu hku mung, kam ma ai. Ginpya ai masha ni mu hkrup yang, hkala nba hkrum chye ai makam anhte Wunpawng sha ni kaw nga ai. Lawu na lawng lam nkau ni hta gaw, rem ai dusat yamnga ni a laklai ai kumla ni mung, laklai ai makam hpe shapraw ya nga ai hpe sawk chye lu nga ai. Majun mangmwi kadun hpe yu ga nga yang, chyinun hte woi shun yan lamu de gingding aga hpe shangai shaprat dat ai. Matut manoi dusat dumyeng ni hpe mung shangai shaprat nna, mying shamying ai lit hpe gaw, hpan ningsang, chye ningsang kaw nna, lit la shamying ya ai lam galaw nga ai majun mangmwi ni nga ma ai re. Langai, hkrun lam hkawm ten, jahkyi mu yang n kaja ai, hkala nba hkrum chye wa ai, dai jahkyi hkra maga hku lai wa yang, manang langai ngai hpang de hkra chye ai, pai maga hku lai ang mat wa yang gaw, tinang kaw hkra chye ai. Lahkawng, masha si mang ntsa nyau chyang lai yang, dai si mang bai rawt wa ai makam nga ai. Ndai makam hpe chyawm me gaw, Miwa amyu ni mung kam ai makam rai nga ai. Masum, nta kata nam dusat arung noi yang, nta masha ni hkala nba hkrum chye ai makam. Mali, u hka ka-ak ai nsen na yang, tinang hte ni nawn ai jinghku jingyu ni si chye ai da. Manga, nam kata na dusat, mare kata du shang wa ai rai yang, asak kung ai du salang marai langai ngai si chye ai da. Ga shadawn, sharaw, shing n rai, magwi zawn re ai dusat ni. Kru, tete duwut u ngoi yang, jinghku jingyu ni si chye ai da. Sanit, nta nhku dawdap kata de yu ni sa wa yang, nta masha ni n ru n ra byin chye ai, n hkru n kaja ai nat ni sa ai ngu hku na kam ma ai. Matsat, laklai ai hku nna, gwi wau ai, gwi hkrap ai nsen ni na yang n kaja ai, tinang a ni nawn ai jinghku jingyu ni lama ma byin na kumla re nga ma ai. Jahku, nta hpang kaw gwi majoi joi wau yang, lamik kumla n kaja ai hpe madun ai re da. Shi, nta de hpaw lam marung ni la wa yang, hpung kya ai nta masha langai ngai machyi chye ai da. 11, kakrit kadawn ni nta kata shang yang, dai nta na si mat ai wa a numla sa ai ngu hku nna kam ma ai. 12, nam kata na lapu kaba ni hpe majoi n mai mu ai, hpung n dang yang, dai mu hkrup ai masha wa si hkrung si htan byin chye ai da. 13, lam shawng e lapu ban rai yang, pat shingdang da yang, matut nna hkrun lam n mai hkawm ai da, tinang hta n kaja ai lam ni byin wa chye ai nga ma ai. 14, jinghku jingyu ni hpe i, dumsu hte wuloi hpan lahkawng yan hpe kahpawn nna, arau n mai jaw ya ai. Jaw ya na nga yang mung, kaga ga masat nna jaw ra ai. Shing n rai yang, dai dusat ni mayat maya law htam wa ai lam ni hta ning ra wa chye ai nga ma ai. 15, yu hkam ai chyinghtep hta yu hpe n-ga kran rai nna, lu hkam la yang, dai hkam la ai nta masha ni gaw lamik n kaja ai ni du chye ai da. 16, gwi kasha sanit hkai ai gwi kanu hpe rem da ai rai yang, nta masha ni machyi makaw si hkrung si htan re ai lam byin chye ai da. 17, gawp mai gaw sha hpe matut n byin hkra shazim kau na rai yang, u hpe shingma hku ga nna sat ra ai. Bai, dai u wa du kaw sumri rau gyit nna, lup wa kaw sa kabai kau ra ai. Rai yang she, dai gawp mai gaw sha hkan nang ai lam ni hkring zim mat wa na re lam kam ma ai. 18, moi nat jaw ten, Lachik amyu sha ni a htung hta e dumsu nga hpe sat ai shaloi, maga mi gaw nri rau galun nna, maga mi gaw nhtu rau kahtam sat ai. Nri hte galun ai maga hpe nat hpe jaw nna, nhtu hte kahtam sat ai maga hpe gaw, dai masha si ai wa a numla hpe jaw ya ai lam galaw ma ai. 19, gwi ni gaw masha myi hte n mu lu ai nat ni hpe mu lu ai atsam rawng ai hpe kam ai. Hpungtang hpaji masa hku nga yang, gwi ni a ladi gaw sama manam ai lam hta, masha hta htam latsa ram, dawn jan grau ai lam tsun da nga ai. Ndai mung, hpan garai jaw ai masha hte dusat ni a lapran na, atsam n bung ai daw re lam hpe maram lu nga ai. 20, moi na ni gaw hka tung yang, baren num hpyi ai ngu hku kam ma ai da. Bai nna, baren gaw mahkrai npu hku nna lai yang yuk ai majaw, dai mahkrai hpe lai hkra rawt tung shangun nna, lai chye ai lam mamu ni, dai ni na ten du hkra, nkau sak hkrung ni, bawnu hte salum hta naw gun lang nga ma ai lam, Laika ga shara, Shi Jang Zung Ding ga shalat da hpe hti garan dat lu nngai law. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Myitkyina Saradaw Sasana, Sagu Rem wa, Wa Saradaw John Mangawn Lasam gaw, Damnai Jaw Ginwang na nawku hpung masha ni hpe sa du kawan na matu, Jun shata 28 ya shani, Danai, San Patrick nawku jawng wang de du shang wa ai. Danai Jaw Ginwang de sa du kawan ai Wa Saradaw John Mangawn Lasam hpe, Ginwang up wa jau, Peter Labu Naw San hte, nawku hpung masha ni mung, Wunpawng Htunghking Madum Sumpyi, Mahkawn Yu Ngwi, Htunghking Magun Sha Lit, Htunghking Nhtu Nhpye N-ga ni hte kabu gara hkap tau hkalum la ai. Wa Saradaw hku nna mung, ginwang up wa jau hte nawku hpung masha ni hpe n ging n dan ai rai tim, ya na zawn, shi hpe kabu gara hkap tau hkalum la ai majaw, chyeju dum ai lam tsun ai. Dai n ging n dan ai rai timung, Karai Kasang a shi a shangun ma sagu rem langai, Saradaw langai hku na, kabu gara rai na hkap tau hkalum la ai majaw, nang tsun ga chyeju dum ai. Dai ni nanhte ni ngai hpe hkap tau hkalum la ai gaw, ngai hpe tsawra nna, ngai hpe matsan dum nna, lata la sai Karai Kasang, Madu Karai Kasang hpe nanhte hkap tau hkalum la ai. Ngai n ging n dan ai rai timung, Karai Kasang ngai hpe shi a sagu rem wa langai mi shatai da sai hte maren, dai ni nanhte mung ngai hpe ndai zawn ni na hkap tau hkalum la ai gaw, Karai Kasang a shaman chyeju nanhte Karai Kasang kaw na lu la sai ngu hpe tsun dan yu ai. Dai ni ngai nanhte hpang de sa du lam gaw, Karai Kasang nanhte hpe gade ram tsawra ngu hpe tsun dan yu majaw sa du rai nga. Dai rai majaw gaw, anhte ni n kaji ga, ndai yak hkak ai ten hta anhte grau grau akyu hpyi ga, ndai yak hkak ai ten hta anhte kahkyin gumdi nna, Karai Kasang kaw manoi mana nna sak hkrung hkawm sa yang, dai ni nanhte anhte hkrum tut nga ai, anhte nanhte hkawm sa ra nga ai lu yak jam jau ndai lam ni yawng gaw, shaman chyeju tai na re. Dai ni ndai shara hta e ngai nambat langai sa du ai, Karai Kasang ngai hpe ndai shara de du na matu chyeju jaw ya sai. Dai ni anhte nanhte hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw na matu, anhte hkrum tsup ai re. Anhte ra nga shaman chyeju hpe hpyi la ga, anhte rau jawm hpyi hpyi ga. Ya ndai ram law ai, Karai Kasang hpe tsawra nna, sa du nna Karai Kasang man de si shang ai, ngai hpe hkalum la, ndai hte ma, myit hkrum ai de akyu hpyi yang, anhte akyu hpyi ga hpe Karai Kasang gaw teng sha madat ya ma ai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. 29 ya shani, Saint Peter and Paul laban shani, Danai Jaw Ginwang na nawku hpung masha ni hte rau, misa hkungga jawm nawng ya ai. Misa hkungga garai n hpang yang, Jaw Ginwang a zuphpawng gawk ningnan hpe hpaw shaman ai hte, Jubli chyinghka hpaw ai lam mung galaw la lu sai. Ya na zawn Jubli chyinghka hpe Jaw Ginwang shara law law hta hpaw tawn da ai gaw, Jinghpaw mung hta ya ten byin taw nga ai, mung masa nsin masa, hkawm wa hkawm sa yak ai lam ni a majaw, hpung masha ni nga ai Jaw Ginwang na nawku jawng ni hta myit mada lam a Jubli chyinghka hpe sa du hpaw ya ai rai nga ai. Misa hkungga hta nawku hpung masha ni marai 246 n-gun shada chyeju kumla hpe hkam la lu sai. N-gun shada hkam ai lam hpe, Wa Sara Daw hte rau, Wa Jau Kaba, Monsignor Doctor Peter Hka Awng Tu kaw na karum la ai. Wa Jau Kaba Peter Hka Awng Tu n-gun shada jaw karum la ai lam hte seng nna, Wa Jau Jerum Nding La Raw kawn ndai zawn sang lang dan nga ai. Wa Jau Kaba Peter Hka Awng Tu gaw, Myitkyina Sasana Wunji ngu ai buga General rai nga ai Chairman, dai ni n-gun shada jaw ai Sacramentu jaw ai lam hta e, Wa Sara Daw a lagaw lata tai na e, anhte Sacramentu hpe jaw ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni, 40 jen ka wa ai hkying ten hta mung, Wa Sara Daw John Mawn La Sam a amying hpe sha, anhte n-gun shada Sacramentu jaw ai anhte amying ni hpe lam na re. Misa hkungga ngut ai hpang, majan a majaw, tinang a mare buga hpe tawn da ra nna, hpyen koi yan hprawng du ai, hpyen yen masha ni shanu shingbyi nga ai, Danai Kinsara lawk na, Saint Joseph hpyen yen dabang de sa du kawan nna, dabang likham sara ni, hpyen yen masha ni hte hkrum shaga ai, n-gun jaw ga, hpaji jaw ga ni tsun ai hte, kyu hpyi shaman da ya ai. Danai Jaw Ginwang hta, 2024 ning jahpan hte maren, hpung masha ting gaw 8314 nga ai rai nna, hpung masha jahpan 7193 nga ai lam chye lu ai. Danai Jaw Ginwang gaw, ya ten du hkra, nat jaw hpe kau da nna, kashin kamun hkam, Catholic makam masham de shang wa ai hpung masha ni law law nga ai Jaw Ginwang mung rai nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang, Nding Awng Din hte yungwi shayi, Elson Ja Yan mahkawn da ai, Chyeju Htang Na ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Sawbung jawng aseng Maria shara ninghtawng Bankung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya tai Miwa mung hunghaw kaw du nga ai, Rita Pau Sang Bawk pa kaw nna, Karai Kasang a chyeju hte online ntsa kaw hkuhkau la lu ai manang ni rai nga ai, Ning Ning Maria Yeng Myaw, dum nta masha ni hpe Karai Kasang Wa bau sin makawp maga ya ai hte, galaw sa nga ai magam bungli ni hta awng dang ai hte galaw hkawm sa lu mu ga, ngai manang jan du nga ai shara kaw nna, kyu hpyi ya dat let, ning ning n-gun awai hkap madat la lu ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Shawng de, Manmaw Namlimba Jau Ginwang, Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina, Mugawng Jau Ginwang, Namsheng mare kaw bai htawt sit shanu nga let, kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra de du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, ma ni rai nga ai kasha, Kame Htoi Seng Sin, Petru Awng Seng Dan, Justina, Jamung Awng Yan nau ni hpe, ngai kanu hkum nan arau n lu woi nga ai rai tim, ma ni a shawng lam mahkra hta, Madu Karai Kasang Wa galoi mung bau sin makawp maga ya nga u ga matu, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau Aseng lana shara ninghtawng, Bumsit Pa mare kaw shanu nga ai, Cecilia Tashi Roi Je kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, lai wa sai 2016 ning ten rau sha Miwa mung Shuli kaw nga lai wa ai, manang Abawk Nura hte, Bawk Ra, Hkawn San, Alung, Ji Awng, Ara ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa lu mu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai hte, RVA magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Namlimba Jau Aseng Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, hpyen majan a majaw htawt sit shanu hkawm nga ai, Ana Galau Nang Awn kaw nna, amyu hte mungdan a matu shakut hkawm sa nga ai share ninghkring kaji kaba yawng hpe, Karai Kasang Wa galoi mung bau sin makawp maga chyeju atsam jaw ya nna, ngwipyaw hkam kaja ai hte, mungdan magam hpe gun hpai shakut lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa gaw, July 26 ya kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum let, chyeju htang na ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Yawng hta pyaw ngawn ai nu a nsen, anau ni prat hpe sharin majin ya, tsawra myit dam lada, nu a tsaw myit wa, chyeju hte hpring nga u ga. Yawng hta hpu ring ai wa tsang, anau ni prat hpe shatsan jahta pya, tsawra myit dam lada, wa tsaw myit wa, mungdan sumhkra hpring u ga. Sa kung n-gun n rai tim, anau ni a ntsa, tsawra myit gaw galoi mung n yawm ai. Sari rawng ai chyinghkai nu, atsam rawng ai chyinghkai wa, shakaw shagrau chyeju htang n mai. Sa galu ngwi pyaw u ga, simsa hkam kaja u ga, anau ni mung nu yan wa ntsa, chyeju bai htang na. Yawng hta pyaw ngawn ai nu a nsen, anau ni prat hpe sharin majin ya, tsawra myit dam lada, nu a tsaw myit wa, chyeju hte hpring nga u ga. Yawng hta hpu ring ai wa tsang, anau ni prat hpe shatsan jahta pya, tsawra myit dam lada, wa tsaw myit wa, mungkan sumhkra hpring u ga. Sa kung n-gun n rai tim, anau ni a ntsa, tsawra myit gaw galoi mung n yawm ai. Sari rawng ai chyinghkai nu, atsam rawng ai chyinghkai wa, shakaw shagrau chyeju htang n mai. Sa galu ngwi pyaw u ga, simsa hkam kaja u ga, anau ni mung nu yan wa ntsa, chyeju bai htang na. Sari rawng ai chyinghkai nu, atsam rawng ai chyinghkai wa, shakaw shagrau chyeju htang n mai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.